Xa tuaj nej na. Tsis tas li ntawd, peb zaum toj tag ces hmo no peb yog nyuam ntsuag ntsuab lawv tuaj koom peb ntawm peb lub uas ves tis loj no. Tsis tas no peb yuav muaj kev lom zem thiab kev lawv hais tias uas kev uas kev ua niam ua txiv sawv daws na, kwv tij Hmoob sawv daws, tsis yog nyob teb chaws no thiab txawv teb chaws los hmo no peb tuaj koom peb lub tsev neej tsa no, peb yuav tuaj koom kev lom zem no thiab. Ntej ntawm no peb kuj zoo siab tos txais rau nej cov tuaj kev deb tuaj na. Zos no yog nej zos npua qhauv los yog nej zos mov kws? Nej zos npua qhauv los? Los. Nej txhob mus puag tom nej tod, deb dhau lawm. Nej mus ntawm tsob ntoo ntsuab ntawm lub lab loj pem na. Los. Npias lauj, dej Pepsi yus yog no dej qab zib. Tam sim no muaj ib yog tub laus tuav ncuav nyob hauv tsev na. Txawm saib yuav tuav ncuav, muab tuav ncuav kuj mus tuav na, xav mus tuav kuj mus tuav tau na. Tus thauj laus hnav tsho liab ntawd tuav tsis dhau, puas mam li uas tsib tig los tsib yam no. Ces thauj laus mus tag zog na, mus pab tuav. Maj mam zoo na, maj mam zoo na. Txog 5:30 lawm peb yuav tau tua ncuav rau me tub me nyuam noj los tsis tas li ntawd los peb yuav tau tua ncuav li kev li kev cai na qhov no na. Lom zem tshaj plaws.